es verdad que es un ruidito que genera cierto malestar, ¿no? A veces incluso para se el que puede... lo oye, te para el que lo refieres, oye, ¿no? sí, el que duerme, como ocurre durante la noche, además ocurre es típico durante el sueño, ya hablaremos qué es ese rechinar durante el día, que es un poquito distinto. A veces incluso están los niños durmiendo en otra habitación y pueden llegar a despertar a los padres. Y es que fíjate que es una cosa que es bastante frecuente y que puede afectar hasta al 20 o 30% de los niños. Esto es, pues, casi uno de cada 4 niños van a tener este bruxismo, y es más típico en la primera infancia.